E iei fo I maleisi tu le ai o Korinito. O sea ai sa tumu I tāpua inga ese ma tua ese. Tāpua inga wha pau se tasi fo I leo ai o malo Roma e li o I tupua tā. O le lui whainga tā lea sa whea ngai ma Paulo. Tau mo whainga le apostolo na wha tū ma wha vai ma utu se kalesia. I tu tonu o se tua inga ai wha pēa. E le ngata I lea. A wa manino fo I le au maingo le tala. Wa fōlinga mai wa vā fo I whonga wā. Ina wa tūla I mai wha whita oli tonu le loto I whalo le kalesia. O le tusi whai tau o le le yaso. O se whautuanga, se wha manatu ma se wha marosi au le apostolo. I le au lotu lea wa le kalesia I Korinito. Wa amato na solomuli le wha tua o na tangata. Wa amato na sao I tonu le kalesia le o langa wha Korinito lea na wha matalatu le taimi o whanu. E manino lava tūlanga ia. I le olua I fwai upo le tātou tusi whaitau. O lo wha matala mai le tusi tala. Se mea matau tia wa tupu I tutono le kalesia. O se mea matu I yalava. Wa afia se tasi o aenga I tutono le aulotu. Talo fai. O le ata lava lea o mea tutupu I so se maftanga. E le ta ia le anganga pa ia ma muli murita I tangata I fina ngalo le atua. Sao maalie I tutono le angsala. Whapea fo I winga maanga le talawhea ngai. Wa fisilingia le apostolo tangata le kalesia. Lona tusi atu a o iai o ia le ai o Efeso. Whapea le tusi atu o Paulo. Wa utou loto fefete ea. Ai tau te le whanono ea. Ina ia tu eseina ia te o tau le o whaia le name. O se whawhita oli onga sa whea ngai ma Paulo. Tau mawhaia na ave seina winga maanga tuwai o tangata. Lato nau I tāpua inga maanga whapau. Lea wa mato na toia le iai mai te tono le kalesia o umana whabaina I Korinito. Pei o le whawhita oli na tupu le vao le li I lea ma to luolon tamari whai upo mua. Nofo mala malama le lei Paulo. I le te leo le wha le tono le mea o tupu. O le matua soli tu la fono lava le mea lea ufai. Ma nino lava le tusi o le vetiko ma ta upu se fulu ma le valu. E matua whaasaina lea tūlanga. Po se tangata ese, po se tangata iutaia. E matua whaasaina tūlanga ia. E lea ima se tangata iutaia I le malama tūla fono ma tūlanga ia. Peita I tauina ia tātou manatua fo. Tangata le kalesia le nei Korinito. E le na o le tangata iutaia. Tangata nu ese. Tangata eleni, tangata mai imo o le winga o le whamtalanga. O le tāpua I o tangata I atua whapau. O a mionga pe o le whaitaanga o le tau whaifo I tupua tā. Whaitaulanga ma osi taulanga I atua ese. E le le va ai o tangata I teia. Ai le o se mea matu I a tele le va ai o le tangata e leni po le tangata onu ese. Awa o mea sa lato ma sani ai. Au le au wai le mafutanga le au kerisiana. O te talitonu. O le mafuanga fo I lea wa le manatu ma mawhaita ngato le kalesia. I le anga sala lea o sao maalie I tutonu lato mafutanga. A wao mea sa lato ma saniai. O le o langa sa lato fiolai. O le polenga leo polo. Ina le itoe fo I tangata whatua tua I le o langa tuai. Ma vea fo I le tu I le o langa tuai. Ma mea soli maalie I le whaavae lea na whatu I Korinito. Peitai, wale tu lava le ngā luenga whatamau Paulo le kalesia. Lea na tu fesili atuai ai latou. O tau loto fefete I lea mea. Tau te leo whanoa o tupu le nei mea. O le whamanatu o Paulo I tangata le kalesia. Se a whai o vai atu Paulo uso le angsala. Tau te fia pea I le name. Tau te le whanoa ea o tu langa o iei lea tangata. O le manu lau ti leo le tātou tusi whaitau le ne yaso. A whai e fia muli I a Yesu, amo le sātau, tu ese leo langa tuai, muli I a Yesu. E leo tu fia le waina fau I whangpau tuai, e mau le waina, ma sai fau I whangpau. Nau ta inga lava leo le apostolo Paulo, ina ia manuia le au lotu.
ai le mawhai o na manuia se ngā luenga, pe a whai ma tepa I tua I le o langa tuai. I wha moe o le apostolo Paule le kalesia, wha maro se au ia tau lai luma le wa ai, au al solomoli le wha tua. E pei o nā tangia le lapta inga na tu inatu le kalesia, le foi upo iwa, e anga le foi upo se fulu manitasi. Ia whai tete le so na mafuta, ma tangata o lo whaia le a miolea. Wa e pei lawa se waa, o le ale le leo le fausia ino le waa. A sao I tutonu le vai, o le ale le leo le waa, e ngoto lawa. O le wha malo si au lea paulo mo le au lotu, o le anga sala, e ta I peo le mea wha fete. E le mana o mia se mea te le wha le anga ina le palunga Atua. Na o sina tama I mea lama, o na wha fete ina le wha lawa Atua. Peo na manino I le matua le ne aso, tau te le iloa ea, o se mea wha fete iti, e wha fete ina e le palunga wha lawa umalawa, ma le areto. O le mea lea I o tau wha te ese ai le mea wha fete tuai. I le ia vea o tau o palunga fau ona wale se mea wha fete e ia te o tau. I le tusi o e soto, o le mae o le pāseka, wha mana tuina e le tau samingo a reto I le wha fete ina. Fetalai le tua ia Israelu, e fitu aso tau te ai a reto e le wha fete ina. Le aso mua lava tau te ave ese ai mea wha fete ai o tau fali. A wā ai se ai le a reto ua wha fete ina. E vai e se ina lea tangata Israelu. Vai mai le au tua le ne yaso la foa I mea wha fete tuai. A whai le ave ese le tangata mea wha fete ina I tonu le fale a inga. O le loto I fale le a inga. E tupu pea. O le palunga o le whalau. Na o sina tama I mea wha fete ai mana o mea e wha fete ina ai le whalau a atoa. Ma le a reto. O le mea wha fete foi. E au mai le palunga tuai. E wha fete ina ai le whalau foi. O le ata fo I leo o le angsala I tutonu a inga nuk mai kale sia maso se mafutanga lava. Pe a le mataala I tātou. Samoa I le ni tai au. O se whafangu leo le tala le leimo I tātou le ne yaso. O le lalolangi o tātou iai nei. O le lalolangi o tumu I wha o so songa. O whawhita auli ia lo tāua le apostolo Paulo le tātou tusi whaitau. O le tala moni lava. E feo lolo mamao lava I mea lo tutupu I lalolangi neo na po. Tele o whawhita auli tutupu mai. Whaamai mataua suinga o le tau. O mala whale nā tua. Whale lave loto I whale o a ino le whaasaua a ino tinamu whanau. Whasioti tangata leanga. Ma le tele o isi mau whawhita auli tupu I loto I whale o le a inga. No ma le kale isia. O mea whawhewhete umba ia o sao maali e tutono o mawhitanga neo na po. O le whesili pe aisea. Pe I lava o tangata le kale isia koranito ua sua malia tele le o langa tuai. Ma anea tele le o langa le tu la whanoa. Fuli le o langa le ini tapula. O se mea tau ina ia whae tete I tātou le au kerisiano. Pe I lava o le mea whawhewhete e le mana o mia se mea tele. Na o sina tama I pa ia I palunga o na fete a tolo leo le areto. Whai tete I whao ngā seo le malosi. A wao I nāe sa wai mea whawhewhete I lo tō soifua ma so mātou walo. O le wha moe le tangata kerisiano. Ia sila ma ba ai tangata ina ia vi ia le atua. Taimi whainga tāle o langa. Awane I solomuli wha tua. O fo I leo langa tuai. A wā ua whaafōwina o tātou mawhitanga e ala I a Yesu Keriso. O Yesu lava ia na te ave se ina mea whaafete o malawa. E te tono nu a inga ma le kale esia ma mawhitanga o malawa. Pe a whai tātou te tū mau pē ia te ia ma le whamaoni. O lona maliu, ma lona toi tū, mai tūnga mau roti. Lea ua tātou mauai lea wanoa I leola I whaavavau. Nei maso uma se yo el favavau lava. Amen. Ala tātou toi pepese I le atua I le pese se lau ono sfumaltolo. Se lau ono sfumaltolo le pese la tātou toi pepese.
This is Conqueror, and I'm here with my little sister in Rosie, and we're going to cover Adele's song.